Bob. Hi, Bob. Peek-a-boo. Wow! Wow, các bạn nhỏ đã bắt được con thần làn rồi. Con gì đây? Con gì đây ta các bạn? Ow! Con sao nè? Con ngựa. Wow. Con ngựa hả? Con ngựa sao mà nó ngã rồi? Con nó con gì ta? Gì đây? Con thạch sùng. Rồi ok, bắt nó lên, bắt nó lên, nó cứng quá. Đó hết rồi kìa, bên đây, đó hết rồi kìa, nhanh nhớ. Thank you.
Bum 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 b